Parlamentu Nasionál aprova orsamentu tinan 2025 ba Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu ho montante 8.484.935, ho votus a favór 47, kontra 0, no abstensaun 14. Kinta-feira ne'e, liuhusi halo diskusaun no aprovasaun ba proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu, OJE 2025, iha faze espesialidade ne'ebé aloka ba iha SEFOPE, ho totál orsamentu 8.484.935 ba SEFOPE ne'e, sei aloka ba kategoria saláriu vensimentu hamutuk liu 495.000, ba bens primeiru servisu liu 1.029.000, maibé ba transferénsia públika, kapitál menór no ba kapitál dezenvolvimentu mamuk. Husi rotasaun ne'e, deputadu proponente husi bankada opozisaun aprezenta proposta alterasaun tolu, ida mak husu atu halo redusaun no proposta ho númeru 39 iha kategoria transferénsia públika 52.000 husi dotasaun orijinál 104.000.000. Ho razaun gasta osan barak, maibé la iha kontrolu. Segundu maka iha proposta númeru 21, husu atu hasai osan menus husi 5.000 resin husi dotasaun orijinál 12.000 resin iha kategoria saláriu i vensimentu, ho prinsípiu uza osan ho kuidadu hodi garante sustentabilidade Estadu RDTL, tanba mina iha kampu Bayu-Undan la prodús ona mina. Ikus iha proposta alterasaun númeru 22 mós hanesan, proponente sira husu atu halo redusaun ba 14.000 resin husi dotasaun orijinál, nune'e dotasaun finál hela 1.000.000 resin. Nune'e proposta tolu ne'ebé bankada opozisaun aprezenta konsege halo duni diskusaun, maibé la pasa iha votasaun. Enkuantu órgaun lejislativa kontinua halo votasaun ba proposta orsamentu SEFOPE nian, ho votus a favór 47, kontra 0, no abstensaun 14, nune'e orsamentu ba SEFOPE nian pasa. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.